Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor dá bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sáñt mare ziín honó hosúri sára Mog bagiye Rohingya ókkol dóri loigiyé dé híinore akerkar honó hosúri no fa buli hoi eri diyé dé yiánore dahá giyé. Endilla ziín niki yar age Epril macór, Jun macór 3 tarikká 2026, tin zon Rohingya ziín buñçot mari endilla nicár dabai ókkol, marijuna ókkol faiyé buli hoi, tará añçadde buli hoi, dóriyóre loigiyél goi dé híinore sáik gorónor babote honókkada hosúri no fa, tarálloi taalukat nái buli hoi Mog bagir torfóttun eri diyé hoódde yiánore yó zana giyé. Ar tin zon Rohingya híinor nam óilde, ek lombor ot mare Arfat Husen, 43 bosór, dui lombor ot mare Fatema Bibi, 53 bosór, tin lombor ot mare Yasin Husen, 15 bosór. Itará tiní zonore Mog bagiye Jun macór 3 tarikká bair gorí diyé. Taráre yar age buñçottú dóijjil dé Epril 22 tarik 2026 or din, ar itarar fúañti endilla tará aikka uruzu zadde héçe buñçokkada Mog bagiye dóri felail dé, iínottún tará hosúri asé buli hoi investigation goijjé. Ar Mog bagir torfóttun investigation goríyóre tará kanuni torika loiyóre tará Mongdu mare táke dé manúic, ar hítara honó hosúri nái, tarálloi honó taalukat nái buli hoiyóre eri diyé dé yiánore yó zana giyé. Ehá, ziín Rohingya ókkol asé, ítarare ikká uikká aza gorédde héçe, endilla hálot hóraf óileyo kessú kessú eri dé, thiañ yó lode dahá za. Ehá din Bangladecór kemp asé, iín ot mare Rohingya ókkol becá beci ocántir mare, dhoror mare zindigi gorér buli hoiyóre hoór. Ar endilla ziín niki manúic ókkol mare dé, tablet biyari goré dé, endilla guruf ókkol kempottún bair gorí do buli hoi Bangladecór hókumotore dorhás gorí diyó dahá zar. Ar endilla din bodin Rohingya ókkole video message loiyóre midiyar muúntu aiyóre demonstration ókkol gorér, hás gorí ziba RSO guruf asé, ibare kempottún bair goríyóre Rohingya ókkolore hefazot goríbolla endilla dorhás gorédde video ókkolo dahá za. Ehá, RSO hoóde ibare Ayub ar uggúa Mole Muhammod Nur, itarar torfóttun usón gorí endilla border hañsar mare, tará Bormar no táke, Bangladecót táke, ar border hañsar mare dhoilla bodhoilla hóraf kam ókkol, tablet biyari goré, endilla manúic ókkolore tarár maincé endilla zulum ottasari ókkol goré dé yiánolla híinottún Bangladecór hókumotore hefazot goríbolla buliyóre Rohingya ókkole dorhás gorér, ar tarár zoriya Bangladecót dá ar Rohingya community borbad zaibou goi, endilla hoiyóre yó Rohingya ókkole video message loiyóre media mare post gorédde, endilla yó dahá za. Ehá, Mongdu Butidong mare Rohingya koumor uore Mog bagir torfóttun zulum gorátti goitti endilla niyác félai no fare fán endilla hálot gorí féledde, iínore bordac gorí no fariyóre, honó duniyadari andár óiyore honó rasta no fai, nizor ze kessú asé e kessú besiyóre kessú kessú Rohingya ókkol Arkan sáriyóre Bangladec diya iyér ziín rasta mare modot gorér Mog bagiye thiañ loiyóre, héndilla Rohingya Bangladecór mare goli baiccór mare ziín BGB ókkol asé itará dóriyóre arekbar wapes foóñsai diyé, foóñsai diyé dé híinot Mog bagiye yó taráre farar bútore, Mongdur bútore góilto no diyóre, héndilla sorom mare síça ciththa óiyore, háidai no fariyóre, beca beci duk far hoódde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá Rohingya inor maa bola óilde, 4 tarík Jun 2026 or din raitta diyan bot loiyóre, bura manúic, biyarimma manúic, ar endilla guragara fuain hín kulahale 46 zon foijjonto diyan bot mare, Naf doriyattún Bangladecór héçake góli baiccó mare, Bangladecór BJP ziín asé itará fuáñitta 3 baze dóriyóre Mongdur uzu wafes duñrai diyé, ziyán niki Ponza asé, Ponza dhake foóñiccé goi. Ehá Ponzar dhake foóñiccé de héçe hañsattún Ruáingga ókkol endilla farar bútore góli beccóm mare, din Mog bagi ókkol asé ítara farak góilto nodiyóre endilla sorom mare, Ruáingga híin cíñça ittó giyé goi, ar ehón taráttun honó háiti loiti nái, lori tori oinno mikká yó zai nofarér, hítara becá bicí duk far. Ar héçe bútore fañs zon Ruáingga Mongdúttun ar baki asé de híin Butidongor Ulabe, Yongcong ziín niki fara ókkol asé, iínottún aiccé de endilla hoóiyoré yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá yar age ziín Mog bagi ókkol asé hítara Ruáinggar fara ókkolor mazé bola zuri goríyoré farattún niyálai diyóre endilla din bil ókkol asé iínor mazé zaiyóre bañca madiyóre táito hoiyé endilla bair gorí diyé de diyan Naiya Kung Ruáinggar fara asé yiánor bilor mazé zaibo óilla Mog bagir torfóttun order donor zoriya nizottún ze kessú asé e kessú loiyóre honó dhilla thambu bañdiyóre táikke. Ehá thambu bañdí tákileyó ehón zor boiyar zettót mazé bicí ói giyé goi, fuain cuain becá bicí duk far cítor mazé, ar háiti loiti yó honó kada zu nái, ar héçe saái siti Mog bagiye aái aiyóre ziín nojuwan fuain ókkol, nojuwan maiya fuain ókkol asé de iínoré yó dóri dóriyóre endilla training dibolla buli hoói ligiyé goi. Ar endilla lizato asé, endilla hálotor mazé manúic ókkol honó kada rasta nofaiyóre tará ocánti óiyoré nizor zindigiré endilla oinno mikká lizaiyóre basaiyúm boi endilla hoóiyoré murá façiyoré kessú endilla Mog bagiré thiañ diyóre Mongdur uzu aái arekbar gañiththá ókkoloré thiañ di endilla Bangladecór farát de héçe ódode Bangladecór torfóttun góilto nodiyóre wafes zalemor átot fori giyé goi de yiánoré yó dahá zar. Endilla hálotor mazé Ruáingga ókkol Arkanor bútore ziyata táki becá bicí mockil, ar tákileyó endilla taráttun fitkáriya di nizor óiye de bada dinna zominor mazé fitkáriya di táka foredde yiánoré yó dahá zar. Ehá Arkan town ókkol 14 wán foijjonto Mog bagiye kobza goijjé de iínoré wafes loibolla hás goríyoré ziín military council asé itarár torfóttun kucíc gorédde yiánoré yó dahá zar. Endilla Iraudi Dhaingor héttun meçittún hámla ókkol goríbolla Arkanor uzu endilla militaryr dhoóñr dhoóñr truck gari ókkol 250 cán foijjonto Arkanor uzu zibá senior general asé ibár order loiyóre aiyér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar endilla fous híinoré senior generalor torfóttun Arkanor mazé arekbar kobza goríbolla buliyóre tará kucíc gorédde endilla hoóiyoré militaryre support gorédde Telegram channel asé de iínor mazé lekédde yiánoré yó dahá zar. Ehá Bangladecór mazé ziín niki 10 lakor uore Ruáingga sára loiyé itará yó aijja 9 bosór foijjonto ói giyé goi de honó kada wafes zaibar alamot dahá nozar. Din bodin Arkanor bútore asé de itará dá zulúm hár nizor jan basaiyóre ódode Bangladecór mazé aiyóre sára loibolla kucíc gorédde endilla halot ói giyé goi. Endilla din niki Ruáingga ókkol asé iínoré beca diya Turkir hókumotor torfóttun kessú zimmadari loiyóre endilla modot ókkol gorédde héçe e modot híinor nezam ókkolor babote Turkir bidec montiri zibá niki Fidan Hakkan asé ibá alok goríyoré Bangladecór kemor mazé sófor giyé de yiánoré yó dahá giyé. Ehá sófor giyé de héçe zibá Bangladecór Foreign Minister Kholilur Rahman asé, ibár loi dol óiyoré, dhákor dec ókkol loi miliyóre, dec bidecór NGO ókkol loi miliyóre, Ruáingga ókkolor muckilati hálot ziín asé, iín deri foijjonto mozbutir sáte sóiyi insaf fafán, yián ekkán mamela hál goríbar rastaré añárar torfóttun hás goríyoré kucíc gorír, ar duniyar organization, duniyar communityr torfóttunó iínor uore mozbutir sáte ham goríbolla añára support dir ar cúaríc ó gorír buli hoiyóre goto hailla media ókkolor muúntu Turkir foreign minister or torfottún hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá, zibá niki Turkir foreign minister asé híba Bangladecór mazé 10 lak foijjonto Ruáingga sára loiyé dé iínoré, endilla Bangladecór hókumotor torfottún kurbani diyoré ziín niki sára diyé, yían ekkán history mazé meddeng hísabe thíng gorá giyé. Ar Ruáingga ókkol duk tokolif ókkol fadde endilla halotor mazé aijjó endilla tarár duk tokolif hom no, aró beci ói zargói dé yíanor yó dahá za. Ar 10 lakor uore Ruáingga koumoré sára loiyé dé ziín Bangladecór mazé endilla insaniyotor hátere ekkán zimmadarire tará adai goijjé. Ar Turkir torfottún zibá niki Turkir cooperation ar malumat ziín niki thika buli hoiyóre asé, ibá baade FAD, baade ziín niki Turkir IRGC asé dé, aró endilla Turkir NGO ókkol asé dé, itarár modot gorár, baade dhaktar hánar mazé dawa ocúd gorár, ar tarár ziín niki hána finar modot ókkol gorédde asé, iínor yó saasita goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ehá Bangladecór mazé Ruáingga ókkoloré sára diyé dé yíanolla buliyóre Bangladec loiyóre Turkiye aró taalukat mozbut goríbo, ar fúañti fúañti Ruáinggar mamala yó hál gorónor mazé international forum or mazé sóiyi notija ekkán niyolai fán kucíc gorí zaibó. Ar Dhaktor Kholilur Rahman zibá UN General Assembly r president hísabe mokoror goijjé dé yíanor mazé yó kúci zahér goijjé ar congratulate goijjé, ar Bangladec loiyóre 2 billion foijjonto aró bec goríyoré taalukat baráibo buli hoiyóre zibá niki Turkir foreign minister asé, ibár torfottún media ókkolor muúntu hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá héndilla gór sariyóre aiyédde háli gór ziín niki asé, iínoré kessú Mog bagiye furai di féler, cisbis ziín asé iínoré tará áñçai lizargói dé dahá zar. Héndilla Mognifarar ziyán niki yekko asé, yíanor mazé Jun macór 3 tarikka dinor duijja 12 baze manúic no táke dé héndilla ekkán gór furai di sáf gorí meçi milai félaiye dé yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar héndilla Mog bagiye Mongdu kobza gorédde thaimor mazé becá beci Ruáingga ókkol, 90% foijjonto Ruáingga fara híanottún ehón sáf goríyoré uçí giyé goi, ar 10% foijjonto wafes aiccé dé asé. Éçe bútore ódode zibá niki Ismail 30 bosór asé, ibár gór háli táki giyé goi dé hísabe yíanoré honikka naki oin dórai diyé naki otometik fuijjé yíanoré hoi no fare, kintu oinno manúic nai dé hísabe Moge ikka uikka cisbis ziín asé iín áñçai lizaiyóre furai diyé dé héndilla óit fare buli hoiyóre yó Ruáingga ókkolé hoódde dahá za. Iín óilde Ruáingga koumor hóbor. Ehá ziín niki Amerika, Israel ziín niki asé, iínor mazé hálot saádde óite gilé tará ódde din bodin larái ókkol tura tura soledde yíanor yó dahá zar. Ehá, zettót mazé Amerikar torfottún ziyán Hormuz doriya asé, yíanor dhagottún ar Iranottún bari mikká telor jaáñs ókkol niyointo no dibó buli hoiyóre zibá uggúa niki blockade goijjé, ibár zoriya zedún niki códoror jaáñs ókkol asé, iínoré Amerikar nevi ókkolor torfottún dhoilla bodhoilla endilla zulum ottasari, baade sáik gorér, baade wafes duñrai der, endilla gorónor zoriya Iranor ziín niki fous ókkol asé, itarár torfottún endilla hámla ókkol goijjé dé dahá giyé. Ehá fúañti fúañti ziín Amerikar fous Kuwaitot ar Bahrainor mazé asé dé eçé yó hámla ókkol goijjé buli hoiyóre IRGC r torfottún elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ducmonor bes ziín asé, iínor mazé hámla gorónor zoriya endilla dhairek zaiyóre foijjé dé asé buli hoiyóre yó hoilé yó, Amerikar militari ziín asé, itarár torfottún hoódde Kuwaitot edde Bahrainor mazé háñtto foijjonto misail maijjíl, híinoré añára edde hottú taiyóre furai di felaiyí, eén hoiyé. Ar Amerikar fous ókkolor torfottún hoódde sairgúa foijjonto drone ziín Hormuzor ziín Amerikar jaáñs ókkol asé, iínor mazé Hormuzor uzu zadde híinoré hámla goijjíl dé héçe añára uottú taiyóre furai diyí. Ar Iranor ziín niki coastal surveillance camera radar system asé, iínoré añára sáf goríyoré borbad di felaiyí, ziín hás gorí Kisham diyadda goró kommare ziín niki asé, iínommare añára hámla goijjí, eén hoiyóre Amerikar fous ókkolor torfóttun hoiyé. Há, Iranor nevi ziín asé, ítarar torfóttun hoódde goto cúkkurbaré házinna Amerikar fous ziín asé, iíne Omanor doriya ziyán asé, yíanommare Amerikar cip ziín asé, iíne endilla ziín aza gorédde jaház ókkol asé, iínoré tíyagarai sáik gorér, dhoilla bodhoilla zaladde yíanolla endilla urussur gorí felaiyé dé hísafe añára Iranor torfóttun hámla goijjí, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Há, híinoré Amerikar Centcomor torfóttun inkar goijjé, añára héndilla jaház ókkoloré no zalai, eén hoi. Tará misá hotá lagatar hoót táke. Há, Israilor torfóttun Lebanonommare becá bicí hámla goijjé. Éçe bútore fañs zon foijjonto Israilor hámlar zoriya moijjé, ziyán Zebedin Lebanonor doindak asé, yíanommare baade 14 zon foijjonto manúic endilla zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé, lorair tíyagaraibór razinama gorónor baade. Baade Lebanonor health ministeror torfóttun elan gorédde Israilor hámlar zoriya 3558 zon foijjonto cóhid óiye, 10,870 zon foijjonto lorai cúru lótiyóre zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé. Abar Israilor torfóttun Folostinor uggúa 7 maccá gura fuaré guli mariyóre mari félaiyé. Hámla gorónor zoriya gura fua híbar maa bafó becá bicí zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar híanor juabommare Hamasor torfóttun hoódde Israilor torfóttun lorai tíyagaraiyé buli hoilé yó Folostini ókkolor uore kotole am ziín asé, iínoré bon no goré, iínor juab diya zaibó, átiyar féla no zaibó, endilla hoiyóre yó duniyar muúntu juab dedde, yíanoré yó zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá bicí cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor aijja eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.